Thomas, heibio i ddyn. Denny mewn yn gadarn, a Zayach Edwards i mewn yn fler iawn. Mond 5 munud wedi chwarae, ond mae tymheredd y gêm am Berwyn. Barod a Roberts i mewn gyda'i dalcen. Denny oedd ar dacl, oedd un Edwards yn wyllt wirion. Melyn i Edwards yn lwcus, a Melyn i Roberts, a fi mewn gyda'i ben hefyd. Jones, allan i Mills Evans. Owen yn o'n ei herio. Mills Evans, y bas y syth i John Owen! Owen! Heibio o'r nod. Ac fe fyddech chi wedi rhoi'ch morgais ar un o flaenwyr gorau'n uwch gyngrair i daro'r targed os nad i sgorio. Bailey, holl ffordd yn ôl i Dave Jones. Y cic yn isel i Smith. Smith, heibio un, heibio dau. Owen! Yn ceisio bod yn glyfar, ond Dave Jones yn dal. Trosydd ar y diwedd gan Smith. Ond fe ddangosodd ei sgiliau. Gan fanteisio'r gan gymeriad Jones, heibio i Bailey, heibio wedyn i Mills Evans. Chi'n gallu gweld be oedd Owen yn ceisio i wneud, ond Jones yn cadw dir. 5 munud yn yr egwyl, Smith ar gig gornel! A Pearson rwy credu ar ergyd. Oedd hi'n arbediad gwych gan Dave Jones yn gofod ymateb mor sydyn. Mike Pearson ar y postyn cyntaf. O, arbediad campus. Leslie ar gig gornel y Drenewydd. Pearson, y golwr, yn ei ffwnio'r hi'n glir i Thomas. Cyfle i Llandudno wrth ymosod o bosib. Conley yn ei gosod i nôl i Ian Hewitt. Ychydig o le gan Toby Jones. Nawr te, os yna gyfle i groesi. Jones ar croesiad! A Connolly oedd yno. Y peniad gan yr hen ben dros y trawst. Dair gêm yn yr tymor, dyw Llandudno dal heb sgorio. Does na ddim byd yn mynd o'i plaid nhw o flaen y gôl. O'n i'n meddwl bod ti'n gêm o ddwy hanner, lle o'n i'n meddwl bod ni oedd y tîm gorau yn y hanner cyntaf, a dwi'n meddwl bod Drenewydd y tîm gorau yn yr ail hanner, ond cyfleon o flaen gôl, rhwystredig ydy'r gair, ond dyla ni wedi bod 3-4 i fyny yn yr hanner cyntaf, ac dwi'n meddwl bod hynna wedi cymryd effaith, a ni'n mynd allan wedyn am yr ail hanner i berfformio fel nathon ni, lle. Ond na, mae gennym ni 2 bwynt ar y bwrdd, mae gennym ni gêm fawr yn erbyn Bangor wan nos fawrth i gobeithio adeiladu ar bethau, ac mynd i cefn drwydd nos Sadwrn nesaf ar gem perfformiad da yn erbyn Bangor gobeithio. We had our first win last week, but look, you just take each game as it comes. You know, we start the season okay last year, and then we had a spell where we struggled to pick up points, and that's what you've got to do in this league. You've got to take your points on an away point in the difficult place with the conditions, and it's their first home game. So we're happy with that. We're happy with the point. Maybe with a little bit more care, could have been all 3, but we'll take a point on the road.